Kardom, pini birta arju-ik tha, pini Prime Time News thanbangpi neli Imoni Teronpi. Aphrangsi birta angton pensi pajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arjupon-ik tha. Rongpirbi along Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso ahin pen kahumri dam. Satgaon SBI manager kani kachepathe rat atum amena tangka chache longle si ahem chedamrup. Diphu Rongmalong along ta sang keron asai kedeng. Ampukhuri along ta Bura Sing Teron pen patirpi ponsi kecho asang keron asai kedeng. Birta angkungpi arjupon-ik det aphi puthot birta angton pen chepajirmi damsinang. Rongpirbi along sanghan kelongle pu kaningri aputhak News 24 Karbi Anglong a-channel pen pangdak pondet aphi EM Amarsing Tisso pen sanghan keron dam. Singhason constituency aman kedo EM Amarsing Tisso alangli aphan Dimapur Road Rongpirbi arong arat atum kachoro akepajir asai kedeng. Rongpirbi arong lake Dhansiri constituency bonta Dhansiri constituency EM MAC atum rong arat kesung arjulongle benben amat nonpu arni sanghan dali keronji aphan amen amun chethanthe. Bonta ning keme pen EM Amarsing Tisso Rongpirbi arong arat kesung alam arjulongsi pini labangso arong an EM lapen Manja Bazar Committee lapen Manja OC atum pen chelangsi adontin aphan ta sanghan lapen dali jangthu heihui rondamsi dengpon lapen kevangji arni ta rondamthupo pusi alangli EM Tisso ahin pen lamchak chipitekang. Lapen alangli EM Tisso aphan hadak arat atum kachoro pajir. Lapuson kesung keboidet ahut kerap ke arnam ahirjume padover nang pusi rat atum hirjume hangpidun. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Satgaon SBI along rat atum tangka kache-en dam ahut social distance maintain ponpe lapen rat atum tangka ta long ponpe. Pini armu ake-ongpi atum akaprek kaprek angkang pen Satgaon SBI branch along kachingrum social distance maintain ponpe. Non malom arni keboidet arat atum penang an akesung chetong nang lake tangka kadure. Detpi along labangso avur akeso COVID-19 pen kachepaheloji aphan lockdown mate kangkir kepado ajok. Lasi rat atum tangka pharo pho kacho-en dunji aphan lake kechengsi subsidy installment lapen tangka 850 gas subsidy sorkar pen ajok akerap kipi lake Jan Dhan Yojana bank account pen. Bonta rat atum penang an apor an inghong det aphi ta ari ICC chevoithu nangjuilo. Atheke branch manager amethang asai kacheklemji aphan vangve ajoine pusi pherangke aphan than pachinidun. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Pini adap apor ahut Kheroni adung Tokhadi arong along chokomar atum sanghan keron asai kedeng. Narendra Modi ahin pen kepangdak pon lake chokam amo keklem atum nangdung nangrai keduk kelak arat atum aphan inut chokomar pen bangpho aphan kerap pipon nangji pu kachiningri pon atengsi pini adap Tokhadi along kedo chokomar bangkep chelangsi pini amethang arong arlo kedukdet arat atum aphan sanghan dali jangthu phirui athe sabun ingti borsi ronpon. Bangso sanghan keron pon along chokomar Doctor Joydhan Timung, Thankuru Ramdhan Timung atumsi ronpon pado. Lasi la keduk an cholongle pinpin atum aphan rat aphan itum mane pini sang ronpon aja sila sita. Laso angbong alu, dali, jangthu lapen ari chingroi aphan ta sabun hai kapidunlo. Pen alogot ingti ta dolo. Mane avepin pen ne non aso dak dik cholo mungve avepin atum aphansi non ako ke nelitum ronpon chotla. Arong ke? Tokhadi arong. Tokhadi 1 number arongsi non itum ronpon bomlo. Kheroni pen birta pangdak pon Mohon Teron, News 24 Karbi Anglong. Diphu rongsopi along kedo Rongmalong along Ward Commissioner Lungsi Timung ahin pen sanghan keron asai kedeng. Pirthe adang coronavirus alam ajoine kangkir mate lockdown kepatukok ajok ongdung arat atum kecholongle pen kesung chingtang nanglo, lasi kecholongle pen kachepajokdunji aphan Diphu Town Ward Number 10 Commissioner akehai Lunse Timung Diphu along kedo Rongmalong along alangli Jiten Tokbi arong along sanghan keron asai kedeng. Diphu pen birta pangdakpon Admerson Kramsa, News 24 Karbi Anglong. Mahamaya constituency along kedo Ambukhuri arong along haladak chokamar atum chi amethang akhei adat pen chirung chirung pisi haladak coronavirus pen akesung kepho atum aphan kerap kepajirdam asai dengpon. Pini adap apor pen Dokmoka thana angkang along COVID-19 coronavirus ajoine kangkir kepadokok ajok hadak arat atum kecholongle pen kepajokdunji pu mathasi Ambukhuri arong along Burasing Teron pen danglok bang 13 achokamar atum chirung chireksi don 70 arat kechomove arat atum aphan sanghan kerap kepajir asai dengpon pado. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Pini birta lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.